gwaan. Nuh fi gwaan. Weh dat bout? So many things yuh nuh know. Yuh think a joke? During this election, mi and yuh nuh friend, yuh a PNP, mi a Labourite. Weh yuh mean? So because mi a PNP and yuh a Labourite, mi cyaan get nothing. So wi nuh deh, yuh nuh mi woman. No, nuh fi now. Weh yuh mean? During dem time, mi and yuh nuh friend. School a be and stop, babes. Weh mi seh? Mi and yuh nuh friend. Yeah, behave so strong. Mi nuh fi a live so, yuh know. Every time when a election time yuh gwaan wid dis. Why? Wi nuh fi a live so. Wi nuh fi a live so, I swear. Not because mi a PNP and yuh a Labourite. Yuh see mi? Yuh a gwaan good, babe, weh yuh a bout? School a be and come down. See di lotion deh? See di tissue deh? Gwaan run a di bathroom. Cool off yuhself and come back. Alright, look pon dis. Look weh di politician a do right now. It done come like a divide dem a divide wi. Unu fi a live good, dem a divide wi. I can bet yuh seh when dem big man deh, when dem party, when dem a party and dem inna one group up and dem inna one place, dem good wid dem one another, yuh know. Mi sure dem good wid dem one another. Yuh ever see dat yet? Wi nah see it. Wi nuh see weh happen behind fi dem closed door. Yuh see it, B? So fi dem, mi sure dem a live good. So wi fi a live good. Di bathroom. So yuh a do mi, B? Yeah. Really? Yeah. Cyaan bother wid it. See, cyaan bother wid di election thing, and every time election time, man cyaan get no fruit. A few moments later.